mõned mõistu peaks kõik kirja panema, kes nüüdseid karpe siia tegid. Et ega see... ...nõuks olid ja mis vastu olid. Ja. Et selle peaks kõik jah, ajalukku ilusti saama kirja panna. Et mõju jääb aru saama, kes kõige selle jama siin niimoodi lubas. Ja. Ma ei teeks, et kõik kommentiimete ei olnud. Vot, ma hakkame jah koguma neid hullumeelsed. Meil on tõestus tunnukate osas.